Ադրբեջանի տարածքով Ռուսաստանէն Հայաստան առաքումները կը շարունակուին, հերթական խմբաքանակով պրոպանգազ եւ պարարտանիւթ առաքուած է։ Թուրքիոյ իրաւապահ մարմինները կասկածեալ մը ձերբակալած են, որը ներխուժած էր Ստամբուլի հայկական Սուրբ Կարապետ եկեղեցւոյ գերեզմանատուն, վնասելով վեց դամբարան եւ աղբիւր մը։ Ուքրանիոյ օդային տարածքին փակուիլը պատճառ պիտի դառնայ հակամարտութեան սրման եւ պատերազմի բռնկման՝ Ճապարով։ Ուքրանիան դրոններով յարձակում Ազովի քարիւղի կայաններուն վրայ։ Թուրքիան Պարսից ծոցի երկիրներէն մէկուն S-400-ներ վաճառած է՝ Հուրրիեթ։ Դոնալդ Թրամփը եւ Բենիամին Նեթանյահուն քննարկած են իրավիճակը Պարսից ծոցին մէջ։ Անյայտ զինուած անձեր Այաթոլլա Խոմեյնիի դամբարանին քով չորս մարդ սպաննած են։ Դամասկոսի մէջ Մաքրոնի այցի ժամանակ Իսլամական պետութեան հետ կապուած բջիջը պայթումներ իրականացուցած է։